Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen tuɣalin ɣer tgemmi, patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Tuɣalin ɣer yinzan akked tmucuha-nsen. Qqaren Leqbayel, ameyyez uqbel uneggez. Yelha umdan ad yesseḥseb, ad imeyyez, ad iḥebber uqbel ad s-d-teḍru tɣawsa. Mačči ad tneggzeḍ alma teḍra-yak-id, umbeɛd ad s-teqqareḍ amer ẓriɣ akka. Sani twehha tmacahut-agi? Truḥ ar zik, zik-nni, asmi ssawalen iɣersiwen. Qqaren-d zik-nni, llan sin yigran. Igran d imqerqren, les grenouilles. Llan sin yigran zedɣen deg yiwet n temduct. Aseggas-nni, tagrest ur tewwit ara aṭas n lehwa neɣ lgerra. Dɣa teqqur temduct-nni. Ɛewqen anda ara rren. Tteddun ttenṭigen, ttneggizen, almi ufan yiwen n lbir. Akken wwḍen ar dinna, inṭeq-d yiwen deg-sen. Ini-as ad neggzeɣ ɣer daxel, ad waliɣ acu yellan. Inṭeq-d winna nniḍen, ameddakel-nni-ines, ini-as umbeɛd sakin, ini-as alkul ad yeqqar daɣen lbir-nni neɣ anu-nni. Lbir qqaren-as daɣen s teqbaylit anu. Ini-as alkul ad yeqqar wanu-nni, amek ara teḍru yid-neɣ? Ini-as amek ara d-nali d asawen? Dɣa yufa imqerqer-nni nniḍen ayen s-d-yenna umeddakel-is d ṣṣwab. Yuɣal yenna-yas, d tidet, ameyyez uqbel aneggez. Ihi, uqbel ad tekkreḍ i tɣawsa, yelha ad tḥesbeḍ mliḥ, ad tmeyyzeḍ mliḥ. Wagi umi qqaren ameyyez uqbel aneggez. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim, tabunim, ma yella ur tabunim ara. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.